chu USA te le Israel te in ah Iran te i khuapi munpi nga pen nasia takin ah bom khiat in ah khauh takin ah dona a bawl uh ahi hi. In ah hih a dona hang un ah pen Iran te lam ah pen supna lianpi om ding hi ci-in ah pen ki-ummawh ciat hi. In ah hih a dona hang un ah pen tulaitak a Iran mipite lungphona a nei, tulaitak a kumpi a deih lote pen nuam mahmah in ah, a lung uh dam mahmah in ah Donald Trump tungah pen lungdam thu pen ko ziahziah lai uh hi. In ah tulaitak a a kumpi uh ahih leh pen a mipi kiang ah pen deih vet lo in ah a cimtak mahmah uh ahi hi. In ah hih a kumpite uh le a biakna makaite uh in ah ukcip in ah nasia takin ah khauh pai takin ah uk ahih manin ah a mipite in ah a deih vet lo ahi hi. Bek tham lo a tulaitak a a kumpite uh in ah pen Israel te le pen American te pen muhdah ci takin ah muhdah ahih manin ah hih bang dan in ah a mipite in ah zong pen a deih lo ahi hi. Tua a muhdahna hang un ah pen bang hamphatna ahih kei leh bang kamsiatna tuak uh hiam cih leh pen Israel te le USA te muhdahna uh hang in ah Iran gam ah pen nasia takin ah van mankhanna tung a, Iran sum pen man nei vet lo in ah kizang thei lo hi ci-in ah om ahi hi. Tua ahih manin ah a mipite in ah a kumpi uh a deih lo ahi hi. In ah hih a mipite uh in ah a lungphona uh ahih leh pen maimai lo in ah a lungpho dan uh zong pen a puante uh pen a maituamte uh pen suahkhia in ah ei thu-um mite dan pian mah in ah ahih kei leh biakna dangte dan pian mah in ah om lel uh hi. Tua dan in ah nasia takin ah sandah a piahna a nei uh ahi hi. Tua tawh kizui in ah a kumpite in ah zong pen a mipite uh pen nasia takin ah thahlupna le kaplupna nakpi takin ah nei ahi hi. Tua dungzui in ah pen sandah pia mipite in ah pen Israel te, USA te pen sam in ah hong hu un, Donald Trump in ah hih kumpi gilote, misokte pen hong hepkhiatsak un, hong kaplupsak un ci-in ah a mipite mahmah in zong pen USA te a samsam ngei ahi hi. Tu-in ah pen USA te le Iran te pen kimuhkhopna om a, ahi zongin ah tua kimuhkhopna pen lawhcing lo in ah Donald Trump i deih dan hi lo ahih manin ah nasia takin ah meeting ni a sawt lo a zing lam ciangin ah pen nasia takin ah USA te le Israel te in ah Iran gam pen khauh takin ah a kap ahi hi. In ah hih a kapna uh ahih leh pen khauh pai mahmah in ah a kapkapna uh pen suak taktakin ah vanlengte leng in ah nasia takin ah a munmun ah pen a target nate munmun ah pen tu hi ci-in ah zong pen kigen lai hi. In ah hih USA te le Israel te i galpilna pen nasia mahmah hi ci-in ah pen kimukhia hi. A hang in ah hih Iran te in ah zong pen USA te in ah hong kap peuhmah leh pen a vante uh pen, a thaute uh pen ka kap zan ding uh hi. Kidalna ko zong pen nasia takin ah le ding hi ung. Ka lau kei uh hi ci-in ah zong pen pulakna nei ngei khin in ah zong pen Iran galkapte zong pen a kiging tawntung uh ahi hi. Ahi zongin ah a kigin mahmah uh hangin ah pen USA te le Israel te in ah pen thakhat thu in ah pen Iran te khuapi pen, khuapi nga bang pen suak taktakin ah a deihna munmun ah pen galvan lengte lengsak in ah bomte, drone te tawh nasia takin ah dona bawl thei pen a lamdang khat ahi hi. Tua hi a Iran te i huih lam kidalna ahi kei leh gal kidalna pen pilna pen niam lai mahmah hi ci-in ah kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh hih bang dan in ah amau zong pen a kigin mahmah uh hi teh napi in ah, ahi zongin ah amau i khuapi mun nga sungah pen USA galkap le Israel te i galvan lengte leng in ah deihtakin ah dona bawl thei cih mawk pen a maimai lo ahi hi. Tua ahih manin ah hih Russia te hi ta leh Sen te hi zongin ah Iran a panpihna te uh pen tu in ah pen Russia le Sen te i pilna zong pen a lauhuai ngawp lo dinmun ahi hi. In ah USA te i pilna pen Sen te hi zongin ah Russia te in ah, Russia te hi zongin ah pen a ban nai dek suai lo ahi hi. Tua hi a USA te pen nasia mahmah in ah Israel te zong pen ngam mahmah uh hi. Tua ahih manin ah hih Israel gamte in ah zong pen nai 48 sung pen Iran te in ah hong kap kik thei ding ahih manin ah mipite pen galbukna, galmuanna munte ah pen na bu un, na om un ci-in ah zong pen kumpi lam panin ah theihsakna zong a nei uh ahi hi. In ah a lam piahna, a lam khawng zong pen a gingsak ziahziah uh ahi hi. In ah hih kidona tungtawnin ah pawlkhatte genna hi leh pen Pasian i kammal Lai Siangtho pen hong tangtung tung ta hi ci-in ah zong pen a gen om ahi hi. In ah lam khat panin ah pen Pasian geelna le Pasian i thukimna om lo in ah pen gal le sa cih pen a piang ding hi peuhmah lo hi. In ah hih USA te in ah tu tungin ah Iran gam a kap dan uh ahih leh pen gal vanleng pen F-16 40 val le F-22 te 12 val, a dang galvan le F-35 vanleng 30 val le F-15 25 val tawh nasia takin a dona a bawl hi a, a kigawm vekpi in ah pen gal vanleng nam khempeuh mah pen 200 val tawh pen Iran gam pen nasia takin a dona a bawl uh ahi hi. In ah hih a dona uh pen lawhcing mahmah hi ci-in ah zong pen kimu hi. Tua hi a, hih Iran te i kidalna ahih kei leh galpilna zong pen thawm khat pen a sen khat pen niam lai ding hi. Amau i kimuanzah in ah pen a nasia lo hong suak hi. Ahi zongin ah pen mailam ah bang cih hong kalsuan lai ding ci-in ah lunglut huai mahmah ding hi. In ah pawlkhatte na genna ahih leh pen bel Iran te na zong pen thuk kik paina, USA te i galphual omna munpi nga mah pen nasia takin a dona bawl hi ci-in ah zong pen kithei ahi hi. Ahi zongin ah hih pawlkhatte genna ahih leh pen USA te ahih leh pen tua a galphualte uh pen nusia in ah tu laitakin a gal mun dang panin ah na a sep laitak uh hi ci-in ah zong pen a gen zong om ahi hi. In ah hih nih kikal ah pen mailam ah pen bang ciang hong tung ding a, gal kidona pen hong veng pak ding maw, hong veng pak lo ding cih pen lunglut huai ding a. Ahi zongin ah hih kidona hangin ah pen a dahhuai thu khat ah pen Iran gam i cih pen meitui pianna gam hi in ah, Iran le pen Israel te zong pen a kibuai ciangin ah meitui man zong a khang pahpah hi hi. In ah meitui man pen hong khang le pen leitung bup hong zel ding a, tua in pen van man hong khangsak ding ahi hi. In ah hih a beisa zong pen Iran te i drone pen American te i galphual nai a len a, American te in a kapkhiat phet zong pen a sawt lua pen diesel man pen percent bangzah hiam khat pen hong khangto pah lian hi ci hi. Tua hi a, tu in ah pen thauvui thautang tawh kikapna om ahih manin ah diesel man pen datsi ahi zongin ah motorcycle a kizang datsi te, meitui te pen tampi tak pen a man hong kahto kha ding ahih manin ah nakpi takin ah poi mahmah ding hi ci-in ah leitung mipilte le leitung kipawlnate zong a dah mahmah uh ahi hi. In ah bek tham lo in ah hih nih hong kibuai suak hi leh pen galpi thumna dong ah pen hong leng khak ding, galpi thumna dong pen hong lawhto khak ding pen leitung mipilte a patau mahmah uh ahi hi. In ah a hang in ah pen tu in ah Iran zong pen a panpih pen Russia hi ta leh, Sente hi ta leh, tua lo gam tuamtuam tampi om lai in ah, bek tham lo a biakna kipawlpi uh zong pen hon khat mah om ahih manin ah leitung pen hong lawhto ding pen a lauhuai mahmah hi ci-in ah zong pen mipilte in ah a patau mahmah hi hi. In ah bek tham lo in ah hih vai ah pen a lunglut huai mahmah thu khat ah pen a beisa hun ah pen India kumpite pen Israel gam ah hong zin a, tua hong zin uh a sawt lo in ah hih bang dan a kidona hong om pah ahih manin ah hih zong pen a lunglut huai thu khat hi a, tu laitakin ah zong pen media sungah zong pen hih thu a thang vangvang ahi hi. Tua banah hihte i kibuai tawh kiton in ah zong pen Afghanistan te le Pakistan te zong pen hong kibuai uh pen lunglut huai mahmah ci ding hiam, nasepna khat pen Israel te le American te ding in ah pen a lawhcingna khat uh hong suak kha ding hiam, ahih kei leh bang ci hong pai ding hiam cih nopna pen nidang in ah pen hi leh kidona kikapna om le pen Pakistan te in ah hih Iran te pen panpih zaw hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah Iran te in ah zong pen, hi lo, Pakistan te in ah zong pen tu laitakin ah gal nei ahih manin ah nasia takin ah panpih kha lo mai ding hi. Tua hi a, mailam ah pen hih vai pen hong lunglut huai toto ding hi. In ah hih vai ah pen USA te pen nasia mahmah hi. Hih USA te gal do dan ahih leh pen maimai lo in ah gal vanlengte a hawl dan ahi zongin ah a kap dan uh pen leng vitvit in ah kilum let ziahziah in ah nasia mahmah mawk hi. Kipei phatphat mawk hi. Hih USA te pen leitungah a kikihta pen gam ahih mah bangin ah nasia mahmah mawk uh hi. In ah mi pawlkhat in pen USA gam pen gal kikappih ding le kisiatpih dingin ah pen a deih lo le a sawm lo ahi hi. In ah a hai phingpheng pawlkhat le a kimaihsak pian upna a paikhial pawlkhat in ah pen USA pen tobawl kha mawkmawk ahi hi. In ah a pil kiukiau gamte in ah pen USA pen kidopih dingin ah deih lo in ah USA te gal le USA te langkhat a om ding na zong pen a sawm giat lo uh ahi hi. In ah tu in ah hih Iran gam pen bangci hong pai lai ding cih pen lunglut huai ding hi. A van man hong khang ding a, a sum deuh pen hong niam semsem ding ahi hi. Bek tham lo a hih Israel te le USA te in ah Iran gam a kapna hangin ah pen Iran te galphualpi honpi khat pen kisia ding a, Iran te pen zawm tuam mahmah ding a, bek tham lo in ah hih Iran te i galphual a kapsiatna uh pen lawhcing taka vui dikdek a om hileh pen Russia te zong pen zawm lawh ding hi ci uh hi. A hangin ah Iran te in ah pen drone khawng ahi zong, missile khawng ahi zong pen, ballistic missile cihte bang pen Iran te in ah nasia takin ah bawl in ah hau mahmah uh hi ci hi. In ah hihte pen Russia te leisak in ah tua ciangin ah Russia te in ah pen Ukraine gam pen nasia takin ah dona a nei ahi hi. Tua hi a, hih kikapna hangin ah pen Russia te zong pen zawm tuam mahmah ding hi ci uh hi. In ah hih tawh kisai in ah pen mailam ah pen thuthak thu tuamtuam zong pen gentohna nei zel ding hi hang. In ah hih kidona i et tak ciangin ah pen leitung pen hun nunung hi semsem a, Pasian gensa kammalte a tangtungtung hi ta hi. Cih tak ciangin ah lau pah ding hi lo a, ahi zongin ah i nisim nuntakna pen kisittel pha a, sih khamuanna ka neina hiam? Tu in ah bang lo khat in ah gal hong piang in ah sihna manna ahi zongin ah a tuamtuam tuak hi leng pen ka kha in ah vantung a ngah mah ding hiam ci-in ah i kisittel ding thupi a, ei mimal kisit khit ciangin ah pen i innkuan sung zong pen i sit ding thupi mahmah ding hi. A hangin ah tu in ah pen hih tawh kizom in ah gal mei hong kitawh suak hi leh pen leitung pen koikoi pen lungmuanna om lo ding a, nasia takin ah leitung pen khim hong zing ding ahih manin ah nasia takin ah Pasian i belh ding kisam a, Pasian khephung i tun ding kisam mahmah ding hi. Pasian lo tawh leitung ah daihna om lo ding hi. Topa kammal te in ah a genna pen gal kidona, gam khat le gam khat kidona, minam khat le minam khat kidona hong om tak ciangin ah ka hun a nai hi a, ahi zongin ah hun beina hi nai lo a, a kipatna hi pan hi ci ahih manin ah Pasian kammal pen a kipatnate hong kipan toto hi a, a beisa hun ah zinling dante ahih leh zong pen Pasian i kammalte a kipatna hi pan a, mailam i tuah ding pen hih sangin ah zong pen hong suk zaw lai ding ahi hi. Lai Siangtho dan in ah hong paito ding ahih manin ah, ahi zongin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, haksat hun in ah kei tungah hong kikote, kei hong belte pen ka kembit ding hi ci hi. Na kimkuat ah mi 10,000 tampi a si zongin ah nang kong kem ding hi ci ahih manin ah i nisim nuntakna Pasian tawh kizom a, amah tawh hun la a, i nisim nuntakna Topa tungah ap tawntung leng pen i Pasian in ah eite hong kem tawntung ding hi ci-in ah tuni tha a kipia hi hang. Mailam ah thuthak tuamtuamte tawh kimu to kik zel ding hi hang. Nakpi takin ah video nong ka sak manin ah lungdam mahmah hi.